Welcome back to my channel. Di sini saya akan bereksperimen dengan menggunakan bekas mie dan Wifi Pro. Di sini saya akan membuat sebuah eksperimen, yaitu memperkuat tangkapan sinyal Wifi Repeater Pro ini. Sebenarnya Wifi Repeater Pro ini bagus, tapi karena jangkauannya yang terlalu jauh membuat sinyalnya menjadi jelek dan kadang nggak ketangkap. Jadi di sini saya akan membuat Wifi Repeater Pro ini bisa menangkap sinyalnya lebih baik lagi dengan barang yang seadanya. Oke, tanpa berlama-lama lagi kita mulai. Di sini saya akan mengukur dulu untuk lubang antenanya supaya pas dimasukkan. Saya menggunakan spidol. Oke, spidolnya yang warna hijau ya. Kita menggunakan spidol warna biru saja biar kelihatan. Kita tanda supaya pada saat kita melubanginya kita tahu. Oke, sesudah mengasih tanda, kita lubangi dengan pisau atau gunting. Oke, di bagian ini saya percepat saja supaya cepat videonya dan tidak terlalu lama durasinya. Oke. Oke, sekarang tinggal ditutup dengan aluminium foil. Teman-teman tutup semuanya dengan merata kalau teman-teman punya lebih banyak aluminium foil. Karena saya punya sedikit, jadi saya hanya tutup atasnya doang. Oke, kita pasang Wifi Repeater di tempat yang cukup bagus dan mengarah langsung ke sumber access point Wifi utamanya. Mari kita coba hasilnya. Oke, kita coba untuk mengetes kecepatannya. Waduh, mantep. Udah lebih bagus lagi ya. Asalnya nggak nyampe loh ke 10, sekarang udah nyampe. Ternyata eksperimen kita sukses ya, walaupun dengan alat seadanya juga, bahan-bahan seadanya. Wih, mantap. Kita akan coba untuk membuka YouTube apakah nge-like atau tidak. Oke, dan itulah beberapa hasilnya. Ya, menjadi lebih baik sih dibandingkan sebelumnya, karena sebelumnya live mungkin nggak terlalu bagus, tapi sekarang udah cepet. Terima kasih telah menonton video ini, semoga bermanfaat bagi kalian.
dan sampai jumpa. Jangan lupa like, subscribe, and share. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never love you.